Góðan daginn. Ég heiti Birgitta Jónsdóttir Klasen og mig langar að hafa lokaorð fyrir laugardaginn næstkomandi 1. mars þegar prófkjöri hérna í Stapinn fyrir Sjálfstæðisflokkurinn og ég bjóði mig fram og stefni í 7. sæti. Ég hef nú komið mína hluti á framfæri þar sem ég langar að komast með hérna helst náttúrulega fyrir okkur í Reykjanesbæ. Og þá noti ég í raunverið þessu orð sem Kennedy sagði einhvern tíma. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for the country. Og þetta líka fyrir þjóðin hérna í Reykjanesbæ. Ekki spyrja hvað bæjarinn getur gert fyrir ykkur. Spyrja þig sjálfu hvað getur þú gert að bæjarinn verða enn betra dagsdaglegar. Það ýmislegt sem hann getur enn breyst í dag og hvert einasta dagur uppkomið nýtt. Fjölskylduna félags- og heilbrigðismál mitt mál. En kemur náttúrulega líka ferðamál. Ég var að hugsa að við þurfum að fá meira ferðamenn hérna inn í Reykjanesbæ. Reykjanes mjög falleg. Við verðum að finna einhver lausn í því að ekki allir ferðamenn sem að koma til landsins bara fara beint inn í Reykjavík eða rúmt úr þar og þekkir ekki einu sinni Keflavík. Því mest af þeim hugsa alltaf Keflavík bara flugvél fyrir það. Svo við verðum að gera þetta meira og meira. Það náttúrulega líka og við verðum að hugsa það, við erum að koma 21. öld. Það sem var einhver tíma, það ekki meira. Hvert einasta dagur kemur með eitthvað nýtt, skemmtilega á framfæri sem við í rauninni eiga að taka á mótus. Ef ég hugsa til dæmis smá tilbaka 2006 þegar bandaríska menn fóru meðan hérna í Reykjavík og Keflavík, það var náttúrulega stóra vandræðin. En það gerist ekki, man getur bara komast allt á stað innan 1 eða 2 ár. Það taka 7 til 10 ár allavega þangað maður komin inn í þetta í góða gera aftur og búin að finna vinnu fyrir öll. Svo komu stærsta höfnu 2008 og það var náttúrulega líka mjög mikið, ekki bara hérna í Reykjanesbæ, svona út heim allan. Látt okkur gera þetta besta úr því. Ekki skjóta á einhver annan. Svona hugsa okkur hvað getum við öll gert saman en betra. Ég þakka ykkur fyrir stuðun. Ég segi bara takka kærlega fyrir mig. Og við sjáum hvað gerist núna á laugardaginn. Takk fyrir mig.